Bang. Assalamualaikum. Gimana orderan kemarin, Bang? Ini soalnya barangnya apa nih? Udah siap semua ini. Gimana? Oh, nggak jadi. Oh iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa, Bang. Oh iya, iya, iya. Oh iya dah, Bang. Eh, antahlah nasib yo. Indak ado. Urang ndak lah jadi nyapo. Konon ni baliak-baliak lah. Joleh-joleh, Bang. Ko apo lah babuek sodih. Nah, bola tarompa ko pitih, eh. Ilang lah ko. Oke, bayar. Nganta deh, Ji. Perusahaan lah duduik lah. Ayo lah, Mugek, yo lah samo tu mah. Kan Mugek kan lai gaji nak. Di ma lo gaji ka bajalan, Ji? Awak je karajo di perusahaan swasta. Eh, gitu tu. Siap-siap je lah kito mati nak badarah di rantau ko alih. Eh, ndak buliah model itu lah, Ji. Kalau dok mulo. Ai deh. Kok ye? Lah setengah sini lah. Coba lagi ya. Dah, api lo. Nak main lah. Ko akibat corona, eh. Payah ka sodo, eh. Payah. Sakik abi. Ailah, malang nasib ya. Iyalah. Iya. Ah, lah itulah, Ji. Ciang ni lah dulu cek dah. Jadi, Baa sablon ari ko, Ji? Lai banyak orderan ari ko? Eh, kan itu nyo kawan, eh. Sajak corona ko yo lah payah sudah, eh. Yo, saba aja lah, kawan. Coba lah mungkin kini tu lah. Eh, saba-saba aja, kawan, eh. Saba nak makan umua, eh. Eh, jan manyarah, kawan. Iko alun sabara lai ko. Di Cino tu caliak, kawan, ah. Alun nagara lain lai ko. Jadi, awak ko, ya, ujian ketek baru ko. Eh, antah iyo yo, Ji. Kok ndak ado corona ko, mungkin ndak mode iko iduik kito tu. Dah ndak mau beh, pemerintah ndak becus. Ha, nah itu lah, kawan. Oh, angek himpa mah. Suasana makin angek dah. Ah, mandi dah, kawan. Kan nak mandi ko? Iko lah. Ah, mandi lu, bia tonang utak ado saketek nak. Dulu lah, kawan, mandi lu. Ayo, kawan. Dulu tadi ma, kawan? Tak, lamo ilangnyo. Di lua je. Ya, tunggu. Iyo, cari angin. Ah, ado batonton, kawan. Iko, kawan, ah. Caliak dek, kawan, berita dari gubernur kito, eh. Pak Irwan Prayitno. Oh. Iyo, imbauan kito di rantau kok dapek, jan pulang ka kampuang tu gitu. Kalau disayang kito jo urang di kampuang deh. Iyo, iyo, iyo. Mangko kawan nak cari berita ko. Eh, iyo, kawan. Ngulu tadi mah, ndak jo kawan tu makan. Ngulu mak pelang. Sorang tu ni. Iyo, kalau jo kawan. Ndak. Malah dah, eh. Tak kok duo nak. Tak kok duo, eh. Kok duk nah kini surang-surang aja? Sajak-sajak yo payah mano, eh. Tadi pikia dek Abi, eh. Ah, ndak itu dah, kawan. Dia cukuik caliak, kawan. Caliak lah lu. Lu mungkin. Eh, banyak ulu. Panjang lah mano ko. Lah takana lo kampuang tu. Deh, baa dek ka indak malah yo. Ko mulai bisuak perusahaan tutuik lo. Jadi pitih untuak ongkos untuak ka pulang ajo tingga. Lo. Eh, dah ndak lo karajo lai tu? Ndak lai. Jadi kalau batahan jo di rantau ko, yo indak raso lai ko. Iyo juo mah, Ngulu. Tapi, iyo ka pulang awak, ah. Awak tadi sudah caliak berita tu, ah. Memang iyo dilarang kito sado untuak pulang ka kampuang tu, eh. Jadi, saran samo-samo berjuang ajo lah kito. Kito kan surang siko tu. Rato banyak anak rantau lain, eh, samo jo kito nasib kini. Dah, Ngulu, dalam duduak nah. Nah, dingin-dingin di lua ko. Awak nan ka sakik je lah. Dulu, dulu. Beko awak turuik lah. Adi lah. Lu stek dulu. Yo. Dia, cubo telepon Puji, baa kaba, lai sihat-sihat jo nyo di situ. Halo, Ji. Iyo, Kak. Lai sehat, Ji? Alhamdulillah, lai. Kok pulang jo awak baa, Kak? Kok lai sayang jo urang di kampuang, tok kini Ancik lah pulang lo. Tapi, Kak. Halo. Halo. Ateh, baa teh, tak ado jaringan lai teh, ah. Lagi musim pangujan mah, Pia, payah jaringan. Ah, bialah, kok bisuak je nelpon. Halo. Yalah. Yo, taseso juo, yo, badan di rantau. Pulang ndak buliah. Iduik payah, tidak ado. Eh, baa lah carito ni, ha. Alah tu kawan, sadonyo salah dek kawan mah. Kito harus samo-samo bajuang, kawan. Ndak amuah mah deko dah. Dah, kawan samo lo juo kampuang awak ni. Ah, di ma samo, kawan? Iyo, kalau sayang kami kan, ah, tolong jan pulang lo. Tahan tah itu. Eh, kawan tu salah pangarotian mah. Bukannyo ndak buliah pulang gitu doh, kawan. Cuman kawan caliak lah, lah ado berita tu ah. Ndak tahu lo kawan stek buka HP dah. Ko indak, ado paket abih dek game ajo. Itu imbauan nan elok untuak kito sado, kawan. Nyo bukannyo ndak buliah pulang doh, kawan. Kalau kito pulang, kawan, kito dek dari kota. Jadi urang kampuang ni kan pasti comeh dek kawan tu, penyebaran dek virus corona ko. Jadi, jan kawan salah jo imbauan pemerintah tu. Nan iyo nan dikecek nah mah. Cubolah kawan inok mano kan stek. Kawan kadang antah lah. Jan ego surang je kamukuan. Kini ko barantilah kawan tu manyalah-nyalahan urang ni. Ndak ado Cino ndak salah. Wuhan tu nyo kawan nan salah. Ndak ado salah. Kok pemerintah lah. Nyo kawan pemerintah ge nan ndak becus. Ndak ado pemerintah nan ndak becus, kawan. Inyo antah lo untuak mamperjuangan kitonyo. Jadi kini kito je lah introspeksi diri, kawan. Antah doso kito nan banyak, antah salah kito. Iko ujian untuak kito sado, kawan. Iyo, iyo, iyo. Cubolah inok-inok mano nah, kawan. Fauzan mai, kawan. Dek den jo pulang ni, kawan, lah. Rai, kawan. Dah, mah Fauzan nan ambil. Fauzan iyo lah. Kalua kepanjangan je. Jadi, kawan. Ya, kawan. Ah, santai yo, kawan. Bos kawan, ma ndak datang yo doh? Ndak. Wah, sajak musim corona ko, ndak ado tibo-tibo doh. Lah banyak di umah je kan. Kawan, ma ndak karajo? Oh, tutuik yo tokonyo bos tu kan. Eh, tutuik lah. Iyo dek Covid-19 kan mungkin kan. Eh, dek minggu ko kan masuak malam harusnyo nak. Seharusnyo iyo kan. Ini dek masalah corona kan. Jadi badan kurang sehat. Yo, emang kan. Ayo, merah betul kan, Pak. Anak merah. Pulang ni ka kos ni lah, lah. Pado siko yo, baangin-angin lo kan. Ini urang lai di kos kan. Iyo, iyo, Wan. Iyo. Nah, itu dah, kawan. Pulang anta lah, istirahat tu lah. Ah, di kawan, baiklah istirahat ni. Kan. Ya kan. Hah, ya, apo, Zan? Dek, dah mau sini, kawan. Itulah jan malala jo. Jadi virus manyebar tu malala jo. Ha, ya, kawan. Kena corona kah? Pai bawa dah nah. Bawa dah nah. Sakik, nak mati lah, kawan. Dek anu, San? Ado lai corona. Ah, ndak iyo lah, Mang. Nular lah ka den anggo. Duit tolong lah, lah. Tuah, tuah. Tolong sembarang, tuah. Duit, tuah, ha, tuah. Ah, ndak bitu doh, Ji. Kito telepon lah keluarga yo, baa lai. Ndak juo lah, telepon lah sini. Oi, Ngulu. Togak Ngulu siko. Ko, Buzan sakik, ah? Eh, iyo nyo tadi yo ngecek domam je. Zan, ang tu sakik, siko lalok, di ateh lalok, ah. Eh, kawan. Tu buliah kan lalok lah, kawan, ah. Eh, baa lo, kawan. Inyo sakik, eh. Zan, di ateh lalok, ah. Ji, awas, Ji, Fauzan dia nak lalok di ateh, inyo sakik. Di ateh lalok, kan. Ah, tu. Corona awak, ah. Culiak kawan, ah, kucek amonyo. Eh, kawan ni, domam yo, kawan. Nyo tadi lah ngecek je di kodai nyo. Nyo singgah ampek kojo deh. Eh, culiak kawan, indak, menular corona ko. Dia bawa lalok. Itulah, kawan. Dia cubo bawa bobek tu. Zan, nah, Zan, bawa, cubo ka klinik nah. Nah, lai tolok, togak. Lai, kawan. Tolok aja lah. Ah, dulu, bawa dulu. Ya. Ni, spot sini dulu. Udah paket ya. Deh, ko yo ndak ado lai, Ji. Pek. Nah. Yo, ndak ado lai, Ji. Macam anu ni main game tu. Itulah dulu katiko bapiti royal-royal. Pandai manabuang. Ah, ko lah jadi gitu kan. Hasan, ko ah, minum lah ubek tu. Tu lah. Tu ah, aia situ ah. Ji, dia nak Fauzan lalok di ateh ko, Ji. Caliak dek kawan ko. Ndak ado ko nyo dek corona ko, kawan. Kawan cek ka corona. Nyo dek corona lah. Tu dek gaguak dek nyo kancang-kancang bawa kan. Mano tu dek corona tu suruah nyo lalok bawa. Takuik nyo nular tu. Dek flu nyo. Tu mangko kawan. Jan cek mangecek ajo. Alun tahu kepastian kawan lah ngecek corona-corona ajo. Ah, iyolah. Zan, iyo lo, Zan. Ah, lah jaleh keadaan model kini ka. Baangin malam jo lai. Lah kurang lah angin-angin malam ni. Kan minum ubek ni. Iyolah, Zan. Nyak, mau je banyak-banyak, Zan, ah. Iyo, kawan. Ha, kan iyo, Reji, ah. Itulah. Muji tadi ngecek-ngecek. Corona ka corona je. Kan ndak tu mah. Jadi jo kito telepon keluarga ko. Ndak lah ni. Ah, kawan. Telepon keluarga. Iyo, pado nyeso ni kan, cak telepon keluarga. Eh, jan nak mambek kowe kan. Kawan telepon ka kampuang ko, nyo urang ko iyo kanai corona lai kan. Lah jaleh nyo flu nyo, kini iko je lah. Kito kan lah rami siko. Asal lah kito ubek je lah inyo kan. Ndak copek lo sehat eh. Iyo, nan gaguak deh, dek corona tu nah. Kadang menular yo kan, wak rami siko. Kan lah jaleh dek kawan tu. Kalau dek flu nyo. Ha, jadi nan kini ko, olah lah kawan ngecek-ngeceknyo dek corona tu nak. Azan, kok ka istirahat, istirahat Azan. Siko tu ah. Eh, lalok ah. Nyan dek siko ah. Abih ko pindah ka ateh ko. Jadi, baa nasib kito lai kan? Ko, kini lah batigo manganggur namonyo, ha. Uzan nyak lah sakik pulo. Jadi, baa lai? Wah, baa nyo ngolu ni. Urang ka nyablon ndak lo ado lai. Masih lah talatak jo. Baa caro ni, ya. Kini giko je lah, kawan. Pokoknyo, kompak jo kito, basaba jo lah kito maadoki keadaan nan model ko, ah. Dianjuran dek pamarintah ndak untuak kalua dulu, yo. Kalua kito tu kan. Iyo, iyo. Ah, cek lai kodai wak, yang kini lai masih bukak, yo, walaupun jua boli ndak bara dah. Paling ndak, nyo makan kito kan ndak baranti dah. Ah, di, yo, baa lai samo-samo batahan kito, siko pulang pun ka kampuang, kambuik panik juo nyo. Cek lai ndak juo ka bisa keadaan kini tu kan. Ah, kini kito jadian je lah iko pelajaran untuak kito sado leh. Jadian iko ujian kan. Ma tahu kok salamo ko doso kito talalu banyak, eh. Ah, di saat ado kito mungkin untuak ibadah kito pabanyak kan. Nah, bisa mangaji, sumbayang, jan tingga ko indak. Biaso tu model Fauzan. Kan 2 ari ge nak pulang ka di tampek kawan nan namo e lalok kan. Tu lah domam kan. Nah, nak sumbayang mangaji entah lah ado entah indak deh kan. Ah, kok uji cek. Ah, lah banyak main game nyo, Mbak, kan. Kadang kok lai banyak orderan nyablon, yo dek kojo. Kito tingga juo yo sumbayang tadi, eh. Yo samo nyo kan, awak pun model tu lah. Kadang lah rami nyo di kodai, bak supayo bonus ka godang dari bos, eh. Ah, lah tingga lo ibadah. Kini ko kito jadian pelajaran jo lah untuak ka muko samo-samo lai, kawan-kawan. Ah, baa nyo kawan, eh, yo samo kito inok monuang lah. Tak banyak nah doso kito mungkin salamo ko, eh. Samo kito inok monuang ajo ni. Kan. Jadi, kini kito baco lah Quran lai, kito pakuek lah amal kito lai. Mungkin karek kesalahan kito. Dah lah Quran kan. Lah kabuik je talatak nampak. Awal-awal kito marantau sagi Quran ko kito baco. Jadi kini lah tingga jo. Baa namo? Yo, samo sajadah namonyo kan. Kadang lah tacapak ni, tacapak ke ni, yo ndak? Namonyo lah tingga. Iyo, betul. Kok dapek yo kito ko yo sumbayang lah ni, eh. Yo, cuman awak ndak lah sumbayang lagi kan. Iyo. Yo, dek sibuk dek kojo yo kan. Pikia banyak jo hikmah kito disuruah di rumah model ko kan. Iyo. Asli lah kan, biaso kalau ndak ado musibah model ko, ma ado di kos kan jarang yo kan. Kadang lah sibuk surang-surang je. Wak lai sakampuang tu, tingga dokek-dokek dari kampuang tu nyo. Tibo di kota ko, alah sakos, jarang lah soboknyo. Kadang tu model Fauzan, umua 3 ari ndak pulang. Anak puji kadang lah sibuk je lo. Ah, komunikasi kito jarang nyo. Ah, di, kito ambiak hikmah je lah di baliak ko lah. Itu ko nah, misalnyo duduak sumbayang tu nah. Wah, iyo lah, Bang, yo. San, oh, pindah deh teh lalok, San. Oh, puji sumbayang. Pek lai ko, tampek tu ko wadangnyo. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Ni awak nak? Iyo. Alhamdulillah lai. Ya, ya lah. Den sama ya. Basir. Sakik nak pengawatin lah kawan. Tuah, tuah. Sembarang, tuah. Sudik, tuah, tuah.